El aire estaba cargado de sal y tristeza cuando Isabella Fernández bajó del tren y el lejano zumbido del mar le dio la bienvenida a Málaga. Hacía años que no caminaba por estas calles, los adoquines le resultaban familiares bajo sus pies, las casas de colores pastel eran testigos mudos de la vida que había dejado atrás. Pero hoy no era una vuelta a casa. Hoy estaba aquí para enterrar a su padre, las campanas de la iglesia doblaban a lo lejos, un eco lúgubre que le hacía vibrar hasta los huesos. Isabella apretó con fuerza la maleta y los nudillos se le pusieron blancos. Respiró hondo, preparándose para la inevitable confrontación. Raúl estaría allí, esperando con acusaciones y rabia. Como siempre, el funeral se celebró en la vieja catedral, con sus grandes arcos y vidrieras que proyectaban sombras de colores sobre los feligreses. Isabella subió los escalones de piedra con la cabeza alta y el corazón palpitante. Sentía los ojos clavados en ella, susurros que la seguían como fantasmas. Ella finalmente apareció. Después de todos estos años. Ella lo dejó morir solo. Isabella tensó la mandíbula y levantó la barbilla desafiante. No permitiría que la juzgaran. Hoy no dentro, el aire estaba cargado de incienso, el tenue aroma de los lirios se mezclaba con la sal de sus lágrimas. Vio a Raúl de pie delante, con la espalda rígida y los hombros tensos. Llevaba el pelo oscuro bien peinado y el traje impecablemente planchado. Parecía el hijo afligido, el heredero obediente. Sin embargo, Isabella sabía la verdad. Estaba furioso, al acercarse al ataúd, sus ojos se posaron en el rostro de su padre, pálido y sereno, con los rasgos suavizados por la muerte. Se le oprimió el pecho y se le nubló la vista. Los recuerdos se agolparon en su memoria, su risa, sus sermones severos, su calidez. Extendió la mano y sus dedos temblaron al rozar la fría madera. Adiós, papá, una voz rompió el silencio, aguda y fría. No pensé que vendrías. A Isabella se le puso rígida la columna vertebral. Se volvió y vio a Raúl a su lado, con la mirada dura y la mandíbula apretada. Su resentimiento era palpable, su cuerpo estaba rígido por la ira. He venido a presentar mis respetos, respondió ella con voz firme, los labios de Raúl se curvaron en una sonrisa amarga. ¿Respeto? Le abandonaste. Tú nos dejaste a nosotros. A Isabella se le apretó el pecho. No me fui. Seguí adelante. Punto. Huiste, espetó Raúl, con los ojos brillantes. Te fuiste a Madrid, persiguiendo tus sueños, dejándome a mí para recoger los pedazos. Punto. Tenía derecho a vivir mi propia vida, replicó Isabella, con voz firme. No iba a quedarme aquí y ver cómo se consumía. La cara de Raúl se retorció de dolor. ¿Así que le abandonaste? A Isabella le dolía el corazón, su sentimiento de culpa iba en aumento. Te visité. Llamé. Punto. Pero nunca estuviste aquí, susurró Raúl, con la voz quebrada. No estuviste aquí cuando te necesitó. Isabella apartó la mirada, con los ojos escocidos por las lágrimas. No podía verle morir, los hombros de Raúl temblaron, su rabia dando paso a la pena. Yo tampoco podía. Pero no tenía elección, el silencio se hizo entre ellos, pesado y sofocante. Isabella miró al suelo, con el pecho oprimido. Había huido, dejando a Raúl solo con la carga. Y ahora era demasiado tarde para enmendarlo, una voz les interrumpió, suave y familiar. Isabella. Se volvió y vio a su madre, Adela, de pie a unos metros, con el rostro pálido y los ojos enrojecidos. El vestido negro le quedaba suelto y tenía los hombros encorvados por el dolor. Mamá, susurró Isabella, con el corazón roto, los ojos de Adela se llenaron de lágrimas mientras abría los brazos, con voz temblorosa. Mi niña, Isabella se dejó caer en el abrazo de su madre, cuyo calor calmó el dolor de su corazón. Cerró los ojos e inhaló el aroma familiar de la lavanda y el agua de rosas. Volvió a sentirse como una niña, vulnerable y pequeña, deseosa de consuelo. La voz de Raúl atravesó el momento, fría y cortante. No deberías haber venido. Adela levantó la cabeza, con los ojos brillantes. Raúl, no.
El rostro de Raúl se endureció, su ira regresó. Ella lo abandonó. No merece estar aquí. Isabella se separó de su madre y entrecerró los ojos. Tengo tanto derecho a estar aquí como tú, Raúl se burló, con la mandíbula apretada. Siempre fuiste su favorita. La hija perfecta. El heredero que él quería. A Isabella se le apretó el pecho. Nos quería a los dos. No, la voz de Raúl se quebró, su dolor crudo y vulnerable. Él te quería. Me toleraba. Isabella abrió la boca para protestar, pero no dijo nada. El resentimiento de Raúl era profundo, su rabia estaba arraigada en años de sentirse el marginado, el hijo no deseado. Ella no se había dado cuenta de cuánto había sufrido, de cuánto la había culpado. Raúl se dio la vuelta, con los hombros tensos. Quédate si quieres. Pero no esperes el perdón. Salió de la iglesia y sus pasos resonaron en el silencio, dejando a Isabella sola, con el corazón destrozado. Adela puso una mano en el hombro de Isabella, con voz suave. Dale tiempo. Está herido. Isabella miró a su madre, con los ojos húmedos de lágrimas. Me odia. El rostro de Adela se suavizó, su voz se volvió tierna. Se odia a sí mismo. El pecho de Isabella se apretó, su sentimiento de culpa aumentó. Nunca quise hacerle daño. Lo sé, susurró Adela, con los ojos llenos de pena. Pero a veces el amor no es suficiente. Permanecieron juntos, observando cómo Raúl desaparecía en la distancia, su figura encogiéndose contra el brillante cielo azul. Isabella sintió el peso de la muerte de su padre, la carga de la ira de su hermano, el dolor de la pena de su madre. Había venido a despedirse. Pero ahora se daba cuenta de que estaba entrando en una guerra, una batalla por la herencia, la lealtad y el amor. Una lucha por el legado de su padre y por su lugar en la familia. Isabella se secó las lágrimas y su determinación se endureció. Era una Fernández y no se echaría atrás. Las campanas repicaron una vez más, resonando por toda la catedral, un sonido lúgubre que resonó en lo más profundo de su ser. Isabella se volvió hacia el ataúd, con el corazón roto. Adiós, papá. Te haré sentir orgulloso. Al salir de la iglesia, con la cabeza bien alta, sabía que esto no era más que el principio. La batalla por el legado de su padre acababa de comenzar. El aire del mar era fresco y agradable cuando Isabella se detuvo ante la villa de los Fernández, con su gran fachada erosionada por el tiempo y el abandono. La extensa finca se asomaba a las brillantes aguas del Mediterráneo, encaramada en lo alto de una colina flanqueada por olivos centenarios y bugambillas que trepaban por los muros de piedra. Antaño había sido un símbolo de riqueza y prestigio, un santuario de risas y amor. Pero ahora permanecía solemne y silenciosa, sus ventanas oscuras y su grandeza desvanecida. A Isabella se le oprimió el pecho al acercarse a las pesadas puertas de hierro, y los recuerdos le invadieron. El sonido de la voz de su padre, el aroma del perfume de su madre, el eco de su propia risa. Puso una mano sobre el frío metal y le temblaron los dedos. Este era su hogar, su herencia. Y, sin embargo, parecía la casa de un extraño. Las puertas crujieron al abrirse, sus oxidadas bisagras protestaron por su regreso. Isabella subió por el camino de piedra, sus pasos crujían sobre las hojas caídas, el aire estaba cargado de olor a sal y nostalgia. Sintió el peso de la ausencia de su padre, su presencia persistente en las sombras. Se detuvo ante la puerta principal y sus dedos rozaron la madera descolorida. Habían pasado años desde la última vez que estuvo aquí, desde que se alejó de esta vida, de esta familia. Se había marchado para perseguir sus sueños, para construir su propia vida. Y ahora había vuelto, obligada a enfrentarse al pasado que tanto había intentado olvidar. La puerta se abrió e Isabella sintió un vuelco en el corazón al encontrarse cara a cara con Raúl. Su expresión era fría, sus ojos oscuros de resentimiento. Se apoyó en el marco de la puerta, con los brazos cruzados y una postura rígida. Está invadiendo su propiedad. Isabella enderezó los hombros y le miró. Esta también es mi casa. Los labios de Raúl se curvaron en una sonrisa amarga. Perdiste el derecho a llamarlo así el día que te fuiste. La mandíbula de Isabella se tensó. Volví para el funeral.
Y para liquidar la herencia, los ojos de Raúl se entrecerraron y su rostro se endureció. ¿Acabar? ¿Crees que puedes volver y quedarte con todo? Punto. No estoy aquí para llevarme nada, respondió Isabella, con voz firme. Estoy aquí para asegurarme de que se cumplan los deseos de nuestro padre. Los hombros de Raúl se tensaron y sus manos se cerraron en puños. ¿Sus deseos? ¿Te refieres al testamento que te nombra heredero primario? A Isabella se le encogió el corazón. ¿Has visto el testamento? Los ojos de Raúl brillaron de ira. Ya he visto bastante. Te dejó la mayor parte del patrimonio, la empresa, todo. Y ni siquiera te molestaste en aparecer mientras moría. El pecho de Isabella se apretó, la culpa retorciéndose como un cuchillo. No sabía, claro que no, espetó Raúl, con la voz entrecortada. Estabas demasiado ocupado viviendo tu vida perfecta en Madrid. A Isabella le escocían los ojos, pero se negaba a echarse atrás. Yo también le quería. El rostro de Raúl se contorsionó de dolor. Entonces, ¿por qué te quería más? El silencio flotaba entre ellos, pesado y sofocante. Isabella abrió la boca para responder, pero no dijo nada. La amargura de Raúl era profunda, su resentimiento estaba entretejido en el tejido de su alma. Ella había sido la hija predilecta, la preferida de su padre, la heredera que él había elegido. Y Raúl siempre lo había sabido. Raúl se dio la vuelta, con los hombros caídos. No me voy. A Isabella se le apretó el pecho. Raúl, esta es mi casa, dijo, con la voz hueca. Cuidé de él. Me quedé. Me merezco esto. Isabella se acercó un paso y su voz se suavizó. Podemos solucionar esto. Juntos. El cuerpo de Raúl se puso rígido, su voz fría. No hay juntos, Isabella. Nunca lo hubo. Se alejó, sus pasos resonaron en el vestíbulo vacío, su silueta se desvaneció en las sombras. Isabella se quedó sola, con el corazón dolorido y los ojos húmedos de lágrimas. Había vuelto para reclamar su herencia, para cumplir los deseos de su padre. Pero Raúl tenía razón. Se había marchado y, al hacerlo, había perdido más de lo que creía. Isabella respiró hondo y su determinación se endureció. No dejaría que la ira de Raúl la alejara. Este también era su hogar, su legado. Lucharía por él. Atravesó el gran vestíbulo y sus tacones chasquearon contra el suelo de mármol. Las lámparas de araña colgaban sobre ella, polvorientas y tenues, con sus cristales opacados por el abandono. Pasó los dedos por la barandilla de caoba, la madera fría y suave al tacto. Recordaba cuando se deslizaba por ella de niña, con la risa de su padre resonando detrás de ella y sus brazos atrapándola en la base. Sus ojos se dirigieron a la gran escalera, los peldaños desgastados por años de pisadas, de recuerdos. Subió lentamente, deslizando la mano por la barandilla, con el corazón oprimido. Llegó al segundo piso, el pasillo oscuro y silencioso, el aire espeso de polvo y sombras, se detuvo frente al estudio de su padre, con la puerta ligeramente entreabierta. Se le oprimió el pecho al abrirla, y el olor familiar a cuero y libros viejos la envolvió. La habitación estaba tal y como él la había dejado, con el escritorio repleto de papeles y la silla girada hacia la ventana. La luz del sol se colaba por las cortinas y las motas de polvo bailaban bajo la luz dorada. Isabella se acercó al escritorio y sus dedos rozaron la desgastada silla de cuero. Cerró los ojos, oyendo su voz, su sabiduría, su orgullo. Lo echaba de menos su guía, su fuerza, su amor. Se sentó en su silla y le temblaron las manos al recoger los papeles esparcidos por el escritorio. Sus ojos se abrieron de par en par al examinar los documentos, facturas, deudas, préstamos impagados. Su padre se había ahogado en problemas financieros y la empresa estaba al borde de la quiebra. Encontró cartas de acreedores, advertencias de ejecución hipotecaria, amenazas legales. El corazón se le aceleró y la mente le dio vueltas. ¿Cómo no se había enterado? Como se lo había ocultado Raúl, un golpe en la puerta la sobresaltó, y al levantar la vista se encontró con un hombre alto apoyado en el marco de la puerta, de sonrisa encantadora y mirada penetrante.
Su traje entallado se ceñía a sus anchos hombros y su pelo oscuro estaba perfectamente peinado. Era guapo, seguro de sí mismo, poderoso. Isabella Fernández, dijo, su voz suave y cálida. Bienvenida a casa. Isabella se puso en pie, con la guardia en alto. ¿Quién es usted? La sonrisa del hombre se ensanchó y sus ojos brillaron. Álvaro Moreno. Tu vecino. Y, al parecer, tu nuevo socio. A Isabella se le apretó el pecho. ¿Socio de negocios? Álvaro entró en la habitación, imponente. Tu padre y yo teníamos algunos asuntos pendientes. Y ahora, parece que ese asunto es tuyo. A Isabella se le aceleró el corazón y la mente le dio vueltas. El encanto de Álvaro era desarmante, su confianza, desconcertante. Pero sus ojos eran calculadores, sus motivos ocultos, había vuelto para reclamar su herencia. Pero empezaba a darse cuenta de que nada era lo que parecía. Isabella se encontró con la mirada de Álvaro y su determinación se endureció. No sé qué buscas, pero no dejaré que te lleves lo que es mío. La sonrisa de Álvaro no vaciló, sus ojos brillaban de intriga. Ni lo sueñes, Isabella. Solo estoy aquí para ayudar, pero Isabella podía sentir el peligro tras sus palabras, la trampa que le tendía. Había entrado en un campo de batalla, rodeada de enemigos, pero ella era una Fernández. Y ella lucharía. La brisa marina susurraba a través de la ventana abierta, haciendo crujir las cortinas, mientras Isabella se sentaba ante el viejo tocador de su madre, rozando con los dedos la delicada funda de encaje. El dormitorio estaba intacto, congelado en el tiempo, lleno de recuerdos de risas y amor. Pero ahora se sentía frío, distante, perseguido por los ecos de una vida que apenas recordaba. Sus ojos vislumbraron su propio reflejo, su rostro pálido, sus ojos hundidos. Apenas se reconocía a sí misma. Los últimos días habían sido un torbellino de dolor, ira y traición. Las acusaciones de Raúl resonaban en su mente, sus palabras cargadas de dolor. Y la repentina aparición de Álvaro, cuyo encanto ocultaba sus verdaderas intenciones, la hizo recelar, ponerse en guardia. La mirada de Isabella se posó en una cajita de madera sobre el tocador, cuya tapa estaba tallada con rosas y enredaderas. Se le oprimió el pecho al abrirla, revelando unas viejas cartas atadas con una cinta descolorida. Pasó los dedos por el papel gastado, la tinta manchada, las palabras delicadas y fluidas. La letra de su madre, su corazón se aceleró al desatar la cinta, sus dedos temblaban. Desdobló la primera letra, sus ojos escudriñaron las palabras y se le cortó la respiración. Mi queridísimo A, pienso en ti con cada respiración, con cada latido. Te siento en el calor del sol, en el susurro del mar, en el abrazo de la noche. Sueño con un mundo en el que podamos estar juntos, sin mentiras, sin vergüenza, sin dolor. Pero ese mundo no existe para nosotros. Nunca existirá. Estoy atrapada, atada por el deber, por expectativas, por promesas que nunca elegí. Pero en mi corazón, soy tuya. Siempre seré tuya, tuya para siempre. Adela. A Isabella se le heló la sangre y le temblaron las manos. Su madre había escrito cartas de amor. A alguien que no era su padre. Su mente daba vueltas, su corazón latía con fuerza. ¿Quién era A? ¿Y desde cuándo? Sus ojos se dirigieron a la fecha, su corazón se hundió. La carta databa de meses antes de la separación de sus padres. A Isabella se le apretó el pecho y se le nubló la vista. Su madre había tenido una aventura. ¿Era esta la razón del divorcio? La razón por la que su familia se había desmoronado. Hojeó las cartas, sus ojos escudriñaron las palabras, cada una de ellas un cuchillo en su corazón. Su madre había estado enamorada, profundamente, apasionadamente, sin remedio. Pero no de su padre. Y había guardado ese secreto, oculto, encerrado en esa caja, enterrado en el pasado. Isabella apretó las manos en torno a las cartas y sintió cómo aumentaba su ira. ¿Cómo podía su madre traicionar así a su padre? ¿Cómo podía mentir, fingir, llevar una doble vida? Isabella sintió náuseas, el pecho apretado, el corazón roto.
Todo lo que creía saber sobre su familia, su infancia, su madre, era mentira. Un golpe en la puerta rompió el silencio e Isabella dio un respingo, con el corazón acelerado. Metió rápidamente las cartas en la caja y ató la cinta con dedos temblorosos. Se levantó con el pulso acelerado cuando la puerta se abrió con un chirrido. Raúl estaba en la puerta, con la cara pálida y los ojos oscuros. Tenemos que hablar. El pecho de Isabella se apretó, su ira regresó. Has dejado claro lo que sientes. Raúl entró en la habitación, con los hombros rígidos y la voz baja. Sé que te enteraste del testamento. Isabella apretó la mandíbula. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué tuve que oírlo de ti, enfadada, en lugar de que me dijeras la verdad? La cara de Raúl se retorció de dolor. Porque no fue justo. Te eligió a ti. Incluso después de todo, te eligió a ti. El corazón de Isabella se hundió. Yo no pedí esto. A Raúl le brillaron los ojos. ¿A qué sí? Siempre fuiste su favorito. El niño de oro. El que quería que continuara su legado. Punto. Nunca pedí eso. La voz de Isabella se quebró. Nunca pedí ser su heredera. Los hombros de Raúl temblaron, su rabia dando paso a la pena. Pero lo fuiste. Siempre. Incluso cuando te fuiste, incluso cuando le diste la espalda, él seguía queriéndote. Seguía eligiéndote. Isabella sintió que las lágrimas le picaban en los ojos, su sentimiento de culpa iba en aumento. No quería hacerte daño. Raúl apartó la mirada, con la voz hueca. Ni siquiera pensaste en mí. Solo te fuiste. Y yo me quedé atrás, viendo cómo se consumía, viendo cómo te echaba de menos. El pecho de Isabella se apretó, sus lágrimas cayeron. No podía quedarme. No podía verle morir. Los ojos de Raúl se desviaron hacia el tocador y su mirada se posó en la caja de madera. Su rostro palideció y su cuerpo se puso rígido. Las has encontrado. A Isabella se le paró el corazón. ¿Lo sabías? La mandíbula de Raúl se tensó y sus ojos se oscurecieron. Los encontré hace años. Después de que ella se fuera. Sabía que tenía una aventura. Sabía que mentía. A Isabella se le heló la sangre. ¿Por qué no me lo dijiste? Los hombros de Raúl se hundieron y su rostro se descompuso. Porque me daba vergüenza. Porque no quería creerlo. Porque quería protegerte. Isabella sintió que sus rodillas flaqueaban, que su corazón se hacía añicos. Lo sabías, y dejaste que le odiara. Los ojos de Raúl se llenaron de lágrimas. No quería que supieras la verdad. No quería que sintieras este dolor. A Isabella se le apretó el pecho y le tembló la voz. Era un buen hombre. No se merecía esto. El rostro de Raúl se retorció de angustia. Ninguno de nosotros lo hizo. Permanecieron en silencio, con el peso del pasado pesando entre ellos, las mentiras desentrañándose, la verdad separándolos. Isabella sintió que su mundo se derrumbaba, que su familia se hacía añicos, que su corazón se rompía. Oyó pasos detrás de ella y se giró para ver a Álvaro de pie en la puerta, con los ojos oscuros y una expresión ilegible. ¿Interrumpo? Isabella se secó las lágrimas, con el cuerpo tenso. ¿Qué quieres? Los labios de Álvaro se curvaron en una leve sonrisa. He venido a ver cómo estabas. Me enteré de las complicaciones. Isabella entrecerró los ojos. ¿Cómo sabes eso? La mirada de Álvaro se desvió hacia Raúl y su sonrisa se ensanchó. En Málaga se corre la voz. El rostro de Raúl se endureció, sus ojos fríos. Te estás metiendo donde no te llaman. La expresión de Álvaro seguía siendo tranquila, su voz suave. Solo ofrezco ayuda. Después de todo, Isabella tiene mucho sobre sus hombros. Le vendría bien un amigo. Isabella sintió un escalofrío y se puso en guardia. El encanto de Álvaro era desarmante, su presencia imponente. Pero sus motivos no estaban claros, sus intenciones estaban ocultas. No se fiaba de él. Ni por un segundo. Raúl se acercó, con el cuerpo tenso. No necesitamos tu ayuda. Los ojos de Álvaro brillaban divertidos. No.
Yo creo que sí, se volvió hacia Isabella y su voz se suavizó. Esto te supera, Isabella. Esta herencia, este patrimonio, esta disputa familiar, es más complicado de lo que crees. El pecho de Isabella se apretó, su mente se aceleró. ¿Qué es lo que sabes? La sonrisa de Álvaro era lenta, calculada. Más de lo que crees, el corazón de Isabella se aceleró, sus sospechas crecieron. Álvaro sabía demasiado, su interés era demasiado personal. Estaba jugando, manipulándoles, utilizándoles. ¿Pero para qué? Isabella le miró fijamente y su determinación se endureció. No confío en ti, la sonrisa de Álvaro se ensanchó y sus ojos brillaron. Bien. No deberías, se dio la vuelta y se alejó, sus pasos resonando en el vestíbulo, su presencia persistente. Isabella lo vio marchar, con el pecho oprimido y la mente dándole vueltas, nada era lo que parecía, y el pasado empezaba a desvelarse. La sala de reuniones bullía de tensión mientras Isabella se colocaba a la cabeza de la mesa y recorría con la mirada los rostros de los miembros de la junta. Eran hombres y mujeres a los que conocía de toda la vida, amigos de la familia, socios, empleados leales. Pero hoy la miraban con desconfianza, su lealtad vacilante, su juicio pesado. Raúl estaba sentado frente a ella, con el rostro frío y la postura rígida. Llevaba un traje demasiado grande y la corbata ligeramente torcida. Parecía un niño haciéndose pasar por un hombre, intentando ocupar un lugar que nunca fue para él. Pero tenía los ojos duros y la mandíbula apretada. Estaba dispuesto a luchar. Isabella enderezó los hombros, con voz firme. Como todos sabéis, el testamento de nuestro padre me nombraba heredera principal. Pero Raúl ha impugnado el testamento, alegando que no es válido. A Raúl le brillaron los ojos. No digo que no sea válido. Estoy afirmando que es injusto. A Isabella se le apretó el pecho. Fue decisión suya. Una decisión que tomó mientras agonizaba, replicó Raúl, con voz cortante. Una decisión que tomó bajo presión. A Isabella se le aceleró el corazón. ¿Me estás acusando de manipularlo? La mandíbula de Raúl se tensó. Siempre fuiste su favorita. Incluso cuando no estabas, incluso cuando no te importaba, te seguía eligiendo. No te lo ganaste. No te lo merecías. Isabella sintió que se le oprimía el pecho, que aumentaba su ira. Le quería. Quería cumplir sus deseos. El rostro de Raúl se retorció de dolor. ¿Y qué hay de mis deseos? ¿Y mi sacrificio? Yo me quedé. Cuidé de él. Dirigí la empresa. Y aún así te eligió a ti. El silencio flotaba entre ellos, pesado y sofocante. Isabella apartó la mirada, con el corazón encogido. Ella se había marchado. Había perseguido sus sueños, su independencia, su vida. Y Raúl se había quedado atrás, soportando la carga solo. Pero eso no significaba que ella no lo mereciera. Raúl se volvió hacia los miembros de la junta, alzando la voz. Todos conocíais a mi padre. Conocíais su orgullo, su terquedad. Al final era un hombre roto, aferrado al pasado, a su legado. Pero también estaba confundido, era vulnerable. E Isabella se aprovechó de eso. Los ojos de Isabella se abrieron de par en par, su pulso se aceleró. Eso no es verdad. La mirada de Raúl era fría, sus palabras cortantes. Nunca estuviste aquí. ¿Y ahora crees que puedes volver y llevártelo todo? No te lo permitiré. La sala se llenó de murmullos, los miembros de la junta cuchicheaban entre ellos, con los rostros tensos. Isabella sintió que perdía el control, que su autoridad era cuestionada. Raúl los estaba poniendo en su contra, sembrando la duda, manipulando su lealtad. Respiró hondo, con voz firme. No se trata de favoritismos. Se trata de honrar el legado de nuestro padre. Él quería que yo liderara porque creía que era capaz. Los labios de Raúl se curvaron en una sonrisa amarga. O quizás simplemente no confiaba en mí. El pecho de Isabella se apretó, la culpa retorciéndose como un cuchillo. Esto no es personal. Los ojos de Raúl se oscurecieron. ¿No es cierto? Entonces,
¿Por qué no me dejó nada? ¿Por qué te eligió a ti, la hija que huyó? Isabella abrió la boca para responder, pero no dijo nada. No tenía respuesta. Ni ella misma lo entendía. Lo único que sabía era que su padre había tomado una decisión y ella estaba decidida a respetarla. Se abrió la puerta y entró Álvaro, con una presencia imponente y una confianza inquebrantable. Se movía con soltura, su traje impecable y sus ojos oscuros brillantes. Espero no interrumpir, la columna vertebral de Isabella se puso rígida. ¿Qué estás haciendo aquí? La sonrisa de Álvaro era encantadora, su voz cálida. Estoy aquí como un vecino preocupado. Y, como resulta, un inversor interesado. La cara de Raúl palideció, sus ojos se abrieron de par en par inversor. La mirada de Álvaro se desvió hacia Raúl y su sonrisa se ensanchó. Estoy dispuesto a ofrecer una inversión sustancial para salvar a la empresa de la quiebra. La sala se llenó de jadeos, los miembros de la junta murmuraban sorprendidos y sus rostros se iluminaban de esperanza. Isabella sintió que se le desplomaba el corazón y que la cabeza le daba vueltas. Álvaro se estaba metiendo en el negocio, su influencia se extendía, sus motivos no estaban claros. Raúl apretó la mandíbula y le tembló la voz. No necesitamos tu ayuda, a Álvaro le brillaron los ojos. ¿De verdad? Porque desde mi punto de vista, parece que esta empresa está al borde del colapso. Raúl enrojeció y apretó los puños. Nos las arreglaremos. La sonrisa de Álvaro era fría, su voz burlona. ¿Con qué dinero? Te estás ahogando en deudas. Proyectos inacabados, préstamos impagados, batallas legales. Esta empresa es un barco que se hunde. A Isabella se le heló la sangre. ¿Cómo sabía Álvaro tanto sobre sus finanzas? Su mente se agitó, la sospecha creció. Estaba jugando, utilizándolos como peones, manipulando la disputa familiar en su beneficio. Uno de los miembros del consejo se aclaró la garganta, con voz tensa. ¿Es cierto, Raúl? Raúl apartó la mirada, con los hombros caídos. Hemos tenido desafíos. Los miembros de la junta intercambiaron miradas preocupadas, su fe en Raúl se desmoronaba, su confianza se hacía añicos. Los ojos de Álvaro brillaban de satisfacción, su plan se desarrollaba a la perfección. Isabella dio un paso adelante, con voz firme. Nuestro padre confió en mí para dirigir esta empresa. Y tengo la intención de honrar sus deseos. La mirada de Álvaro se desvió hacia Isabella y su expresión se suavizó. Y tengo la intención de ayudarte a hacerlo. Los ojos de Isabella se entrecerraron. ¿Por qué? La sonrisa de Álvaro era desarmante, su voz suave. Porque creo en ti. A Isabella se le aceleró el corazón y se puso en guardia. Era encantador, persuasivo, peligroso. Estaba jugando con ambas partes, manipulándolas, utilizándolas. ¿Pero para qué? La voz de Raúl rompió la tensión, fría y amarga. Está mintiendo. Isabella miró a su hermano, con el rostro retorcido por la ira y los ojos encendidos. No le importa esta empresa. Solo quiere controlarnos. La sonrisa de Álvaro no vaciló, sus ojos brillaban. Solo te ofrezco un salvavidas. Depende de ti si lo aceptas. Los miembros de la junta se miraron, con los rostros desencajados y la lealtad dividida. Isabella sintió el peso de sus juicios, la presión de sus expectativas. Estaba perdiendo el control, se le escapaba la autoridad. Y Álvaro lo sabía. Isabella miró a Álvaro y su determinación se endureció. No seré tu marioneta. La sonrisa de Álvaro se ensanchó y sus ojos brillaron de intriga. Ni se me ocurriría. Isabella apretó los puños, con la ira a punto de estallar. Estaba jugando, manipulándoles, orquestando la disputa familiar en su propio beneficio. Pero ella no le dejaría ganar. Se volvió hacia los miembros del consejo, con voz firme. Asumo el control de la empresa. Arreglaré los problemas financieros, reconstruiré el negocio y restauraré el nombre de nuestra familia. La cara de Raúl cayó, sus hombros se hundieron. No puedes hacer esto. Los ojos de Isabella eran fríos. Mírame. La expresión de Álvaro se suavizó y bajó la voz. Eres más fuerte de lo que pensaba. Isabella lo miró, con los ojos encendidos.
Aún no has visto nada, las líneas de batalla estaban trazadas, la guerra por la herencia había comenzado. Isabella estaba dispuesta a luchar, el sol se ponía sobre Málaga, proyectando un resplandor dorado sobre el Mediterráneo, el cielo resplandeciente de tonos naranjas y rosas. Isabella estaba en el balcón de la casa de su padre, con la mirada fija en el horizonte y la mente acelerada. La brisa marina le rozaba la cara, fresca y salada, con susurros del pasado, de promesas rotas y sueños rotos, estaba perdiendo el control. Las acusaciones de Raúl, la manipulación de Álvaro, la lealtad dividida de la Junta, todo se le escapaba de las manos. Había vuelto para reclamar su herencia, para honrar el legado de su padre. Pero estaba librando una guerra en todos los frentes, rodeada de enemigos disfrazados de familiares y amigos. Un golpe en la puerta la sacó de sus pensamientos. Isabella se volvió para encontrar a Álvaro de pie en el umbral, con una postura relajada y una sonrisa encantadora. Se apoyó en el marco, con el traje a medida ceñido a sus anchos hombros y los ojos oscuros brillantes de intriga. ¿Puedo pasar?, preguntó, con voz cálida y presencia imponente. El pecho de Isabella se tensó, su guardia subió. ¿Tengo elección? La sonrisa de Álvaro se ensanchó, sin apartar sus ojos de los de ella. Siempre tienes elección, Isabella. Se cruzó de brazos y se apoyó en la barandilla. Tienes la costumbre de aparecer sin ser invitado. Álvaro entró en la habitación, con movimientos elegantes y seguros. Estaba por el barrio. Isabella entrecerró los ojos. Vives al otro lado de la ciudad. La expresión de Álvaro se suavizó y bajó la voz. Estaba preocupado por ti. El corazón de Isabella se aceleró, su ira hirviendo a fuego lento. ¿Por qué? ¿Por qué no me trago tus mentiras? El rostro de Álvaro permanecía tranquilo, sus ojos ilegibles. Porque estás rodeado de enemigos. La mandíbula de Isabella se tensó. ¿Incluido? La sonrisa de Álvaro se desvaneció, su mirada se volvió seria. No soy tu enemigo, Isabella. ¿En serio? La voz de Isabella era fría. Entonces, ¿qué eres? Álvaro se acercó un paso, con la cara a escasos centímetros de la suya y los ojos escrutadores. Un aliado. A Isabella se le apretó el pecho y se le aceleró el pulso. ¿Un aliado que intenta quedarse con la empresa de mi familia? Los ojos de Álvaro se suavizaron y su voz se redujo a un susurro. Intento salvar la empresa de tu familia. Isabella sintió flaquear su determinación, su sinceridad la desarmaba, sus palabras la tentaban. Pero no podía confiar en él. No después de todo lo que había hecho. ¿Por qué? ¿Qué hay para ti? La mirada de Álvaro no vaciló en ningún momento. La oportunidad de construir algo grande. Contigo. A Isabella se le cortó la respiración y se le aceleró el corazón. Estás jugando a un juego peligroso, Álvaro. Sus labios se curvaron en una sonrisa lenta y calculada. No soy el único. El silencio flotaba entre ellos, pesado y eléctrico. Isabella sintió la tensión, el tirón, la innegable atracción. Pero no caería en sus encantos. No dejaría que la manipulara. Otra vez no se dio la vuelta, con voz fría. Pierdes el tiempo. El rostro de Álvaro se ensombreció, sus ojos brillaron. Lo soy. Isabella apretó las manos en la barandilla y apretó la mandíbula. No necesito tu ayuda. La voz de Álvaro era aguda, su ira se abría paso. Sí, lo sabes. Te estás ahogando, Isabella. Y eres demasiado orgullosa para admitirlo. Isabella se dio la vuelta, con los ojos encendidos. No me estoy ahogando. Álvaro se acercó, con el rostro duro y la voz baja. Tu hermano te está destrozando. El consejo está dividido. La empresa se está desmoronando. Y tú estás dejando que tu orgullo te ciegue. El pecho de Isabella se tensó, su ira aumentó. Puedo manejarlo. Álvaro apretó la mandíbula y sus ojos se ensombrecieron. No, no puedes. Te superan en número y en maniobra. Y Raúl no parará hasta destruirte. Isabella sintió que su determinación flaqueaba, que su confianza se derrumbaba. Las palabras de Álvaro eran duras, pero ciertas.
Estaba perdiendo. La superaban. Estaba sola, ella apartó la mirada, con la voz quebrada. ¿Por qué te importa? El rostro de Álvaro se suavizó, sus ojos se llenaron de dolor. Porque yo he estado donde tú estás. Sé lo que se siente al perderlo todo, el corazón de Isabella se aceleró, su ira se desvaneció. Has perdido a tu padre, los hombros de Álvaro se hundieron y su rostro se descompuso. Lo he perdido todo. Mi padre, su empresa, su legado. Por culpa de tu padre, Isabella abrió mucho los ojos y se quedó sin aliento. Que, la voz de Álvaro era hueca, sus ojos embrujados. Tu padre y el mío eran socios. Hasta que tu padre lo traicionó. Lo robó todo. Nos llevó a la bancarrota. Dejó que mi padre muriera en desgracia, el pecho de Isabella se apretó, su visión se nubló. No. Eso no puede ser verdad, el rostro de Álvaro se retorció de dolor. Vi a mi padre desmoronarse. Le vi perder todo lo que construyó, todo lo que amaba. Por culpa de la avaricia de tu padre, Isabella sintió que le flaqueaban las rodillas, que se le partía el corazón. No sabía, la voz de Álvaro era cruda, sus hombros temblaban. Le odiaba. Le odiaba a usted. Quería vengarme. Quería destruir todo lo que dejó atrás, el cuerpo de Isabella se puso rígido y se puso en guardia. ¿Así que por eso estás aquí? ¿Para destruir a mi familia? Los ojos de Álvaro se llenaron de pesar y se le quebró la voz. Por eso vine. Pero no es por lo que me quedé, el corazón de Isabella se aceleró, su ira se convirtió en confusión. Entonces, ¿por qué te quedaste? La mirada de Álvaro se suavizó, su voz un susurro. Por tu culpa, a Isabella se le cortó la respiración y se le oprimió el pecho. Estás mintiendo, Álvaro le cogió las manos, su tacto cálido, sus ojos suplicantes. Ojalá fuera así. Pero me enamoré de ti, Isabella. Me enamoré de tu fuerza, de tu fuego, de tu corazón. Y ahora, no puedo irme, Isabella sintió que se le saltaban las lágrimas, que se le partía el corazón. Me has utilizado, la cara de Álvaro se arrugó y se le quebró la voz. Lo hice. Y me odio por ello, Isabella se apartó, su cuerpo temblaba. Has jugado conmigo. Me has mentido, los hombros de Álvaro se hundieron, sus lágrimas cayeron. Nunca mentí sobre mis sentimientos, Isabella negó con la cabeza, con lágrimas en los ojos. Confié en ti, Álvaro se acercó a ella, con voz desesperada. Y yo destruí esa confianza. Ya lo sé. Pero no puedo dejarte marchar, Isabella dio un paso atrás, con el corazón destrozado. No puedo perdonarte, el rostro de Álvaro se retorció de angustia, sus hombros temblaron. No espero que lo hagas. Pero no puedo irme. No ahora. No cuando por fin he encontrado a alguien que me ve, el pecho de Isabella se apretó, sus emociones se agitaron. No sé quién eres, Álvaro tenía los ojos embrujados y la voz hueca. Yo tampoco, el silencio se hizo entre ellos, pesado y doloroso. Isabella sintió el peso de su confesión, el dolor de su pasado, la profundidad de su amor. Pero no podía dejarse caer. No otra vez. No después de todo lo que él había hecho, se dio la vuelta y se le quebró la voz. Vete. Los hombros de Álvaro se hundieron y su voz se convirtió en un susurro. Isabella, vete, repitió, sus lágrimas cayendo, su corazón rompiéndose. Antes de que cambie de opinión. Álvaro se quedó allí, con la cara pálida y los ojos hundidos. Pero no discutió. Se dio la vuelta y se alejó, sus pasos resonando en el vestíbulo, su presencia desvaneciéndose, Isabella se hundió en el suelo, su cuerpo temblaba, sus lágrimas caían. Le había dejado entrar, había confiado en él, le había amado. Y él la había traicionado, pero incluso ahora, incluso después de todo, seguía queriéndole, y se odiaba por ello. El sonido de las olas llenaba la habitación mientras Isabella estaba sentada ante el escritorio de su padre, con los dedos golpeando inquietos la vieja caoba. Miraba fijamente los montones de papeles que tenía delante, informes financieros,
documentos legales, contratos, tratando de encontrarle sentido al caos que Raúl había dejado tras de sí. La empresa se ahogaba en deudas, los acreedores la acechaban como buitres, y las imprudentes decisiones de Raúl eran la causa de todo. Entrecerró los ojos al ver las cifras y se le oprimió el pecho. Los números no cuadraban. Faltaban fondos, los gastos estaban inflados y los pagos no se contabilizaban. El pulso de Isabella se aceleró y sus sospechas aumentaron. Raúl no solo había gestionado mal la empresa. Había estado robando. Se levantó bruscamente y su silla chocó contra el suelo. Sentía que las paredes se cerraban, el aire pesado y sofocante. Necesitaba respuestas. Necesitaba la verdad. Y sabía exactamente dónde encontrarla. Isabella encontró a Raúl en el estudio, rodeado de botellas vacías, con el rostro pálido y los ojos inyectados en sangre. Levantó la vista cuando ella entró, con expresión cautelosa. ¿Qué quieres? La mandíbula de Isabella se tensó, su voz fría. Quiero la verdad. Los ojos de Raúl se entrecerraron, su cuerpo se tensó. ¿Sobre qué? Isabella tiró los informes financieros sobre la mesa y los papeles se esparcieron. Sobre esto. Sobre el dinero desaparecido. Sobre las mentiras. El rostro de Raúl palideció y sus hombros se pusieron rígidos. No sé de qué me estás hablando. No me mientas, espetó Isabella, hirviendo de ira. Has estado robando a la empresa. Has estado malversando fondos, falsificando registros, cubriendo tus huellas. ¿Cómo has podido hacerlo? Raúl apretó la mandíbula y sus ojos brillaron de ira. Hice lo que tenía que hacer. A Isabella se le apretó el pecho y el corazón se le aceleró. Le robaste a nuestro padre. A su legado. A nuestra familia. El rostro de Raúl se retorció de dolor y se le quebró la voz. Nunca me quiso. Nunca confió en mí. Te lo dio todo a ti. ¿Así que lo destruiste? La voz de Isabella tembló. ¿Lo traicionaste? A Raúl le temblaron los hombros y se le desencajó la cara. Necesitaba el dinero. Me ahogaba en deudas. Hice malas inversiones, me arriesgué y perdí. Pensé que podría arreglarlo, pero fue a peor. Isabella sintió que su ira flaqueaba, que le dolía el corazón. ¿Por qué no pediste ayuda? Raúl rió amargamente, con los ojos hundidos. ¿Ayuda? ¿De ti? Estabas demasiado ocupado en Madrid, viviendo tu vida perfecta, olvidándote de nosotros. Yo estaba solo. La visión de Isabella se nubló por las lágrimas, su sentimiento de culpa aumentó. Yo no sabía. A Raúl se le quebró la voz y le temblaron los hombros. Intenté que se sintiera orgulloso. Intenté ser el hijo que él quería. Pero fracasé. Le fallé a él. Te fallé a ti. Me fallé a mí mismo. A Isabella se le apretó el pecho, y su rabia dio paso a la tristeza. Deberías habérmelo dicho. Raúl tenía los ojos húmedos de lágrimas y la voz hueca. ¿Habrías escuchado? A Isabella le dolía el corazón y se le caían las lágrimas. Sí. Lo habría hecho. Raúl apartó la mirada, con el rostro pálido y el cuerpo tembloroso. Ya es demasiado tarde. Isabella se acercó un paso, su voz se suavizó. Podemos arreglar esto. Juntos, los hombros de Raúl se pusieron rígidos y su rostro se endureció. ¿Crees que esto tiene arreglo? ¿Crees que puedo disculparme y todo irá bien? No, susurró Isabella, con el pecho apretado. Pero podemos volver a empezar. Podemos reconstruir. Podemos salvar el legado de nuestro padre. Los ojos de Raúl se oscurecieron y su cuerpo se puso rígido. No puedo enfrentarme a él. No puedo enfrentarme a ti. Isabella le cogió la mano con dedos temblorosos. No estás sola. Ya no. Raúl la miró, con los ojos llenos de dolor y la voz quebrada. Lo siento. El corazón de Isabella se rompió, sus lágrimas cayeron. Te perdono. El cuerpo de Raúl se desplomó, sus hombros se hundieron en el suelo, con la cara entre las manos. Isabella se arrodilló a su lado,
le rodeó con los brazos y sus lágrimas se mezclaron con las de él. Estaban rotos, destrozados, perdidos. Pero eran familia. Y se curarían. Juntos, al día siguiente, Isabella fue a la oficina de la empresa, con la determinación endurecida. Se había enfrentado a Raúl, había descubierto la verdad y le había perdonado. Pero su lucha no había terminado. Álvaro seguía siendo una amenaza, su manipulación seguía en marcha, sus motivos seguían ocultos. Isabella abrió de un empujón la puerta del despacho y su corazón latió con fuerza al ver a Álvaro de pie junto a la ventana, de espaldas a ella y con una postura rígida. Cuando ella entró, Álvaro se volvió, con el rostro pálido y la mirada perdida. «Llegas pronto», dijo, con la voz hueca. El pecho de Isabella se apretó, su ira hirviendo a fuego lento. Me enteré del fraude. El rostro de Álvaro permanecía tranquilo, su expresión ilegible. Y Isabella apretó la mandíbula. Lo sabías. Los ojos de Álvaro se desviaron hacia los suyos, su voz fría. Lo sospechaba. No me lo dijiste, acusó Isabella, con voz temblorosa. Me hiciste creer que Raúl era inocente. Me manipulaste. Los hombros de Álvaro se tensaron, su rostro se endureció. Te estaba protegiendo. ¿Protegiéndome? La voz de Isabella se elevó, su ira se abrió paso. Me estabas utilizando. Nos estabas enfrentando. El rostro de Álvaro se ensombreció, su voz se agudizó. No lo entiendes. El pecho de Isabella se apretó, sus ojos se encendieron. Entonces hazme entender. Álvaro tenía los ojos fríos y la voz amarga. Tu padre traicionó al mío. Destruyó nuestra familia. Nos robó todo lo que teníamos, dejándonos en la ruina. He venido aquí para destruir su legado. Para recuperar lo robado. Isabella sintió que su corazón se desplomaba, su mente daba vueltas. ¿Así que todo esto fue por venganza? La cara de Álvaro se arrugó y se le quebró la voz. Al principio. Pero luego, me enamoré de ti. El pecho de Isabella se apretó, sus emociones se agitaron. Me has utilizado. Los ojos de Álvaro se llenaron de dolor. Nunca quise hacerte daño. Isabella sintió que se le llenaban los ojos de lágrimas y le temblaba la voz. Pero lo hiciste. Lo destruiste todo. Los hombros de Álvaro se hundieron, su rostro se ahuecó. Lo sé. Y nunca podré arreglarlo. Isabella apartó la mirada, con el corazón roto. Entonces, ¿por qué sigues aquí? La voz de Álvaro era cruda, sus ojos suplicantes. Porque te quiero. A Isabella se le paró el corazón y se le cortó la respiración. Quería creerle, perdonarle, amarle. Pero no podía. No después de todo lo que él había hecho. Dio un paso atrás, con voz firme. El amor no es suficiente. La cara de Álvaro cayó, sus hombros se hundieron. No puedo irme. Isabella tenía los ojos fríos, el corazón roto. Entonces mírame. Se dio la vuelta y se alejó, con las lágrimas cayendo y el pecho apretado. Oyó la voz de Álvaro, rota y hueca, resonando detrás de ella. Isabella, pero no miró atrás. No podía. Había perdido a su padre, a su familia, su confianza. No se perdería a sí misma. Isabella salió a la luz del sol, con la cabeza alta y el corazón destrozado. Estaba rota, pero era libre, y ella sobreviviría. La sala del tribunal estaba fría, el aire cargado de expectación mientras Isabella se sentaba junto a su abogado, con los ojos fijos en Raúl, que estaba sentado frente a ella, con el rostro pálido y la postura rígida. Parecía frágil, destrozado, con los hombros encorvados bajo el peso de la culpa y la vergüenza. La sala estaba llena de espectadores, amigos de la familia, socios comerciales, la prensa, que observaban cómo se desarrollaba ante ellos el drama de la familia Fernández. El abogado de Raúl se puso en pie, con voz firme, argumentos calculados, defendiendo las acciones de Raúl como medidas desesperadas tomadas por un hijo abandonado, cargado de responsabilidades. Pintó a Raúl como una víctima, un niño abandonado por un padre que favorecía a su hija, por una hermana que se había escapado. La narración era convincente, simpática,
casi convincente, pero Isabella sabía la verdad. Y hoy, también todos los demás, su abogado se puso en pie, con voz firme y presencia imponente. Presentó las pruebas, registros financieros, documentos falsificados, transacciones fraudulentas. Reveló el alcance del engaño de Raúl, su malversación, sus mentiras. La sala murmuró conmocionada, los rostros pálidos, los ojos muy abiertos. Las acciones de Raúl habían quedado al descubierto, su traición era innegable, a Raúl se le cayó la cara, se le hundieron los hombros y se le hundieron los ojos. Miró a Isabella, su mirada suplicante, su rostro retorcido por el dolor. Pero ella no podía mirarle a los ojos. Hoy no, la voz del juez resonó en la sala, su veredicto era definitivo. Raúl fue despojado de su puesto en la empresa, su herencia revocada, su reputación destrozada. Se quedó sin nada, sin poder, sin riqueza, sin familia. Lo había destruido todo en su búsqueda de validación, de amor, de aceptación. Isabella sintió que se le oprimía el pecho, que se le partía el corazón. Había ganado la batalla, pero había perdido a su hermano. Y le dolía más de lo que podía soportar. Después del juicio, Isabella caminó por los pasillos vacíos del juzgado, con el eco de sus pasos y el corazón encogido. Se sentía vacía, entumecida, perdida. Había luchado por la verdad, por la justicia, por el legado de su padre. Pero había perdido a su familia, su confianza, su inocencia. Encontró a Raúl fuera, sentado en la escalera, con la cabeza entre las manos y el cuerpo tembloroso. Levantó la vista cuando ella se acercó, con los ojos húmedos y la cara pálida. Parecía un niño, asustado y destrozado, vulnerable y solo. A Isabella le dolía el corazón y se le caían las lágrimas. Raúl, los hombros de Raúl se hundieron y su voz se ahogó. Tenías razón. Yo lo hice. Le traicioné. Le traicioné a usted. Isabella se sentó a su lado, con voz suave. ¿Por qué? La cara de Raúl se arrugó y se le quebró la voz. Porque estaba celoso. Porque estaba enfadado. Porque sentía que no era nada. A Isabella se le apretó el pecho y se le saltaron las lágrimas. Nunca fuiste nada. Raúl la miró, con los ojos hundidos. Siempre fui el segundo. Siempre a tu sombra. Él te quería más. Te quería a ti. A mí no. El corazón de Isabella se rompió, su sentimiento de culpa aumentó. Yo no sabía. Los hombros de Raúl temblaron, sus lágrimas cayeron. Intenté ser lo bastante bueno. Intenté que se sintiera orgulloso. Pero nunca me vio. Nunca me quiso. A Isabella se le nubló la vista y le temblaron las manos. Lo siento. Nunca quise hacerte daño. Raúl apartó la mirada, con la voz hueca. No fue culpa tuya. Fue culpa mía. Dejé que la ira me consumiera. Dejé que los celos me convirtieran en un monstruo. Isabella le cogió la mano con dedos temblorosos. No eres un monstruo. Eres mi hermano. El cuerpo de Raúl temblaba, sus lágrimas caían. No merezco tu perdón. A Isabella se le apretó el pecho y se le quebró la voz. Pero lo tienes. Porque te quiero. La cara de Raúl se arrugó, sus hombros temblaron mientras sollozaba, su dolor crudo, su culpa abrumadora. Isabella le abrazó, le rodeó con sus brazos y sus lágrimas se mezclaron con las de él. Estaban rotos, destrozados, perdidos. Pero eran hermanos. Y se curarían. Juntos, aquella noche, Isabella regresó a la villa con el corazón encogido y el alma cansada. Caminó por los grandes salones, sus dedos rozando las paredes polvorientas, su mente acelerada. Pensó en su padre, en su orgullo, en su ambición, en sus defectos. Pensó en Raúl, en su dolor, su ira, su culpa. Pensó en su familia, fracturada y rota, desgarrada por las mentiras y la traición. Entró en el estudio de su padre, la habitación en penumbra, el aire pesado. Se detuvo junto al escritorio, rozando con los dedos la vieja silla de cuero, con el corazón dolorido. Le echaba de menos su sabiduría, su risa, su amor.
Echaba de menos al padre que fue antes de las mentiras, antes de los secretos, antes del dolor. Sus ojos se posaron en una vieja fotografía sobre el escritorio, una imagen de sus padres, sonrientes, felices, enamorados. A Isabella se le apretó el pecho y la mente le dio vueltas. La aventura de su madre, la traición de su padre, las mentiras que habían destruido a su familia. Había descubierto tantas cosas. Pero aún no sabía toda la verdad. Isabella cogió el teléfono y le temblaron los dedos al marcar el número. Sonó 2 veces antes de que respondiera la voz de su madre, suave y cansada. ¿Isabella? Mamá, susurró Isabella, con la voz quebrada. Tenemos que hablar. Se encontraron en un pequeño café junto al mar, con las olas rompiendo contra las rocas y el sol ocultándose tras las montañas. Adela parecía cansada, con la cara pálida y los ojos tristes. Sorbía su té, con las manos temblorosas y los hombros encorvados. Parecía frágil, rota, atormentada por recuerdos de los que no podía escapar. Isabella se sentó frente a ella, con el corazón acelerado y el pecho apretado. Encontré las cartas. Adela palideció y sus ojos se abrieron de par en par. ¿Tú los encontraste? La voz de Isabella era firme, sus ojos agudos. Tuviste una aventura. Los hombros de Adela se hundieron, su cara se arrugó. Sí. A Isabella se le apretó el pecho y se le quebró la voz. ¿Por qué? Los ojos de Adela se llenaron de lágrimas, su voz se ahogó. Porque me sentía sola. Porque era infeliz. Porque era débil. El corazón de Isabella se aceleró, su ira aumentó. Rompiste nuestra familia. El rostro de Adela se retorció de dolor y sus hombros temblaron. Lo sé. Y lo he estado pagando todos los días. Isabella apretó la mandíbula y humedeció los ojos. Me mentiste. A papá. A todos nosotros. A Adela se le saltaron las lágrimas y se le quebró la voz. Estaba enamorada. Pero estaba prohibido. Estaba mal. Y pagué el precio. A Isabella se le cortó la respiración, su mente daba vueltas. ¿Quién era? Adela apartó la mirada, con el cuerpo tembloroso. No importa. Punto. Sí, así es, insistió Isabella, con voz firme. Necesito saberlo. Los hombros de Adela se hundieron y su voz se ahogó. El padre de Álvaro. El corazón de Isabella se detuvo, su visión se nubló. ¿Qué? A Adela se le saltaron las lágrimas y se le quebró la voz. Estábamos enamorados. Pero su padre le obligó a casarse con otra. Nos separaron. Y yo me casé con su padre para olvidar. Pero nunca dejé de amarle. El mundo de Isabella se hizo añicos, su corazón se rompió, sus lágrimas cayeron. La aventura de su madre, la traición de su padre, la venganza de Álvaro, todo estaba conectado, enredado en una red de mentiras y amor prohibido. Nada era lo que parecía. Y la verdad era más dolorosa de lo que jamás hubiera imaginado. El sol se ponía en Málaga cuando Isabella se paró frente a la casa de Álvaro, con el corazón acelerado y el pecho apretado. El aire estaba cargado de sal y tristeza, y la brisa marina le refrescaba la piel. Miró a la gran fachada, cuyas ventanas brillaban con luz dorada y cuyas paredes escondían secretos que acababa de empezar a comprender. La confesión de su madre resonó en su mente, atormentándola, quebrándola. El padre de Álvaro. El hombre al que su madre había amado, el hombre que había destrozado a su familia, el hombre cuyo legado Álvaro intentaba recuperar. Todo estaba relacionado, la aventura de su madre, el rencor de su padre, la venganza de Álvaro. E Isabella estaba atrapada en medio, enredada en mentiras que no eran suyas, sufriendo por pecados que no había cometido. Sintió que se le oprimía el pecho y que aumentaba su rabia. Había confiado en Álvaro, se había enamorado de su encanto, se había creído sus mentiras. Pero él había estado jugando con ella todo el tiempo, utilizándola como peón en su retorcido juego de venganza. Había destruido su familia, su confianza, su corazón. Y ella había dejado de ser su víctima. Isabella empujó la verja de hierro, sus tacones chasquearon contra el camino de piedra mientras se acercaba a la puerta. No se molestó en llamar.
Abrió la puerta de un empujón, con su ira hirviendo y su determinación inquebrantable. Álvaro estaba de pie en el salón, de espaldas a ella, con la postura tensa. Se volvió cuando ella entró, con el rostro pálido y los ojos embrujados. Parecía cansado, destrozado, vulnerable. Pero Isabella se negó a sentir lástima. Esta vez no, su voz era baja, cansada. Isabella. Isabella apretó la mandíbula, con los ojos encendidos. Me has mentido. Los hombros de Álvaro se hundieron y su rostro se arrugó. Nunca fue mi intención. La voz de Isabella temblaba de rabia. Me has utilizado. Jugaste conmigo. Destruiste a mi familia. Los ojos de Álvaro se llenaron de dolor y se le quebró la voz. Intentaba arreglar la mía. El pecho de Isabella se apretó, sus lágrimas escocían. ¿Arruinando la mía? ¿Haciéndome daño? Álvaro apartó la mirada, con el rostro retorcido por la culpa. No sabía que llegaría tan lejos. Isabella se acercó un paso, con voz fría. Tu padre tuvo una aventura con mi madre. De eso se trata, ¿no? Por eso odiabas a mi padre. Por eso querías vengarte. El rostro de Álvaro palideció, su cuerpo se puso rígido. Ya sabes, a Isabella se le aceleró el corazón y se le saltaron las lágrimas. Lo sé todo. Sobre tu padre. Sobre mi madre. Sobre las mentiras que nos destruyeron. Los hombros de Álvaro se hundieron y su voz se ahogó. No quería que te enteraras así. La visión de Isabella se nubló, su ira hirviendo. Nunca quisiste que lo descubriera. Querías que sufriera. Querías que pagara por pecados que no eran míos. La cara de Álvaro se arrugó, sus ojos se humedecieron. Quería justicia. Isabella rió amargamente, con voz aguda. ¿Justicia? ¿Llamas a esto justicia? Me manipulaste. Destrozaste a mi familia. Arruinaste la vida de mi hermano. Todo por venganza. A Álvaro se le oscurecieron los ojos y le tembló la voz. Tu padre arruinó a mi familia. Destruyó la vida de mi padre, le robó su empresa, le dejó morir en desgracia. Mi padre lo perdió todo por culpa del orgullo de tu padre. A Isabella le dio un vuelco el corazón. Tu padre tuvo una aventura con mi madre. Nos mintió a los dos. Rompió mi familia, igual que rompió la tuya. La cara de Álvaro se retorció de dolor, sus hombros temblaron. Lo sé. Pero no podía odiarle. No podía culparle. Era mi padre. Y fue destruido por el tuyo. El pecho de Isabella se apretó, su ira vaciló. Mi padre no se merecía esto. A Álvaro se le quebró la voz y se le saltaron las lágrimas. Tampoco las mías. El silencio flotaba entre ellos, pesado y sofocante. Isabella miró a Álvaro, con el rostro pálido y los ojos hundidos. Parecía roto, atormentado, perdido. Había estado luchando contra fantasmas, buscando venganza por heridas que nunca podrían cicatrizar. Había destruido a su familia, pero también se había destruido a sí mismo. La voz de Isabella se suavizó, su ira se desvaneció. ¿Por qué no me lo dijiste? La cara de Álvaro se arrugó, su voz se ahogó. Porque sabía que me odiarías. Isabella sintió que su corazón se rompía, sus lágrimas corrían. Te quería. El cuerpo de Álvaro se puso rígido, con los ojos muy abiertos. Todavía te quiero. Isabella negó con la cabeza, con el pecho apretado. Me mentiste. Me destrozaste. Álvaro se acercó, con rostro suplicante. Yo también estaba roto. Estaba cegado por el odio, por el dolor, por la pérdida. Pero nunca dejé de quererte. Isabella se quedó sin aliento, con el corazón acelerado. Me has utilizado. El rostro de Álvaro se retorció de angustia y se le quebró la voz. Lo hice. Y me odio por ello. Pero no puedo marcharme. No puedo dejarte marchar. Las lágrimas de Isabella cayeron, su voz temblaba. Ya me has perdido. Los hombros de Álvaro se estremecieron, su cuerpo temblaba. Lo sé. Pero no puedo vivir sin ti. A Isabella se le nubló la vista y se le oprimió el pecho. Lo has destruido todo. Álvaro se acercó a ella y sus dedos rozaron los de ella.
No puedo arreglar el pasado. Pero puedo luchar por el futuro. Por nosotros, Isabella se apartó, con lágrimas en los ojos. Nosotros no existimos. Ya no, la cara de Álvaro cayó, sus hombros se hundieron. Isabella, la voz de Isabella era firme, con el corazón roto. Te perdono, los ojos de Álvaro se abrieron de par en par, su cuerpo temblaba. Tú sí. Isabella se secó las lágrimas, con voz hueca. Te perdono por mentir. Por manipularme. Por romperme el corazón. Te perdono, pero no puedo amarte. El rostro de Álvaro se arrugó, sus lágrimas cayeron. Nunca merecí tu amor, la voz de Isabella se quebró, con el corazón destrozado. No. No lo hiciste. Álvaro apartó la mirada, con el cuerpo tembloroso. No puedo dejarte ir, Isabella dio un paso atrás, con los ojos fríos. No tienes elección, la cara de Álvaro se torció de dolor y sus hombros se hundieron. ¿Qué hago ahora? A Isabella se le apretó el pecho y se le saltaron las lágrimas. Vives con ello. Vives con el dolor, el arrepentimiento, la pérdida. Igual que yo, el cuerpo de Álvaro se puso rígido, los ojos húmedos. Lo siento. Isabella se dio la vuelta, con voz firme. Lo sé, salió de la villa con la cabeza alta y el corazón destrozado. El sol se ponía detrás de las montañas, el cielo ardía en oro y rosa, el mar susurraba contra la orilla. Isabella sintió la brisa en la cara, la sal en el aire, las lágrimas en las mejillas, ella le había amado. Había confiado en él. Y él la había destrozado. Pero ahora era libre. Libre de sus mentiras, de sus juegos, de su dolor. Libre para reconstruir, para sanar, para seguir adelante. Isabella pisó el sendero, las piedras frías bajo sus pies, sus hombros ligeros. Estaba rota, pero era fuerte. Estaba herida, pero se estaba curando. Estaba sola, pero era libre, y ella sobreviviría. El sol se alzaba sobre Málaga, el cielo pintado en tonos dorados y rosados, el mar resplandeciente bajo la luz de la mañana. Isabella estaba en el balcón de la villa de los Fernández, con la mirada fija en el horizonte y el corazón en calma. El aire era fresco, perfumado con el aroma de la sal y el jazmín, y la brisa le acariciaba la piel. Cerró los ojos, respirando la paz, la esperanza, la promesa de un nuevo día. Ahora la villa era suya, su herencia, su legado, su hogar. Había luchado por ella, sangrado por ella, sufrido por ella. Y había ganado. Pero la victoria fue agridulce y el precio más alto de lo que podía imaginar. Había perdido a su padre, a su hermano, su confianza, su amor. Se había perdido a sí misma, destrozada por las mentiras y la traición, rota por la pena y el dolor, pero seguía en pie. Seguía luchando. Seguía aquí, la puerta se abrió tras ella, e Isabella se volvió para encontrar a Raúl de pie en el umbral, con el rostro pálido y la postura rígida. Parecía cansado, agotado, con los hombros encorvados bajo el peso de la culpa y la vergüenza. Pero sus ojos eran cálidos, su mirada suave, su expresión abierta. Parecía un hombre que lo había perdido todo, pero que estaba dispuesto a reconstruirlo. A Isabella se le apretó el pecho, le dolía el corazón. Raúl salió al balcón, con las manos en los bolsillos y los ojos fijos en el mar. Pensé que me odiarías, la voz de Isabella era suave, sus ojos húmedos. Nunca podría odiarte, el rostro de Raúl se retorció de dolor, sus hombros temblaron. Lo he estropeado todo, Isabella apartó la mirada, con la voz quebrada. Todos lo hicimos, la mandíbula de Raúl se tensó, su voz hueca. No merezco tu perdón, Isabella se volvió hacia él, con el corazón encogido. Puede que no. Pero lo tienes, los ojos de Raúl se abrieron de par en par, su cara se arrugó. ¿Por qué? A Isabella se le saltaron las lágrimas y le tembló la voz. Porque te quiero. Porque eres mi hermano. Porque estoy cansada de odiar, Raúl la miró, con los ojos húmedos y la voz quebrada. Lo siento. Por todo. Por mentir, por robar, por culparte.
Por dejar que mi ira nos destruyera, Isabella sintió que se le oprimía el pecho, que se le caían las lágrimas. Yo también lo siento. Por irme, por abandonarte, por no ver tu dolor. Por dejarte creer que estaba sola, los hombros de Raúl se estremecieron, su cuerpo temblaba. Le odiaba. Le odiaba a él. Me odiaba a mí mismo. Isabella le cogió las manos, sus dedos calientes, su agarre firme. No podemos cambiar el pasado. Pero podemos sanar. Podemos reconstruir. Podemos volver a empezar. Raúl miró sus manos, sus dedos apretados alrededor de los de ella. ¿Cómo? La voz de Isabella era firme, su determinación inquebrantable. Juntos, Raúl la miró, con el rostro descompuesto, las lágrimas cayendo. ¿Todavía me quieres en tu vida? El pecho de Isabella se apretó, su voz se suavizó. Eres mi hermano. Te necesito en mi vida. El rostro de Raúl se retorcía de dolor, su cuerpo temblaba. No sé quién soy sin la ira, sin las mentiras, sin el odio. La voz de Isabella era tierna, su corazón estaba lleno. Eres Raúl Fernández. Mi hermano. Mi familia. Los hombros de Raúl se hundieron, sus lágrimas cayeron, su cuerpo tembló. Tengo miedo. Isabella le abrazó, le rodeó con los brazos y se le quebró la voz. Yo también. Pero lo afrontaremos juntos. Estaban en el balcón, con el sol saliendo a sus espaldas, el cielo dorado y brillante, el mar susurrando contra la orilla. Estaban rotos, destrozados, perdidos. Pero eran familia. Y se curarían. Juntos, pasaron los días e Isabella se centró en reconstruir la empresa, la villa y su vida. Trabajó con Raúl para restaurar la empresa familiar, honrar el legado de su padre y reparar el daño causado. No fue fácil. Se enfrentaron a retos, contratiempos, dolor. Pero lo afrontaron juntos, codo con codo, aprendiendo a confiar, aprendiendo a perdonar, aprendiendo a amar. Convirtieron la villa en un centro cultural, preservando su historia, honrando su legado. Abrieron las puertas a la comunidad, invitando a la risa y la alegría, llenando los pasillos de vida una vez más. Celebraron el pasado, pero también miraron al futuro, a la promesa de nuevos comienzos, de esperanza, de curación. Isabella encontró la paz en el trabajo, en la restauración, en el renacimiento. Volvió a encontrarse a sí misma, más fuerte, más sabia, más valiente. Encontró la felicidad en su familia, en su herencia, en su hogar. Encontró el amor en el perdón, en la aceptación, en la verdad, pero nunca olvidó a Álvaro. Oyó rumores de su marcha, de su exilio, de su caída del poder. Oyó susurros sobre su arrepentimiento, su dolor, su corazón roto. Se preguntó si se estaba curando, si estaba aprendiendo, si estaba creciendo. Se preguntó si aún la amaba, si aún soñaba con ella, si aún sufría por ella, pero nunca lo buscó. Nunca intentó encontrarlo. Le dejó marchar porque necesitaba curarse, porque necesitaba vivir, porque necesitaba quererse a sí misma antes de poder querer a nadie más. Lo dejó ir porque lo perdonó, pero no podía olvidar. Meses después, Isabella recibió una carta, elegante y sencilla, su letra familiar, sus palabras crudas y vulnerables. Isabella, no merezco tu perdón. No lo espero. Pero necesito que sepas la verdad, te quería. Todavía te quiero, nunca quise hacerte daño. Nunca quise enamorarme de ti. Pero lo hice, y lo arruiné todo. Lo arruiné todo, eras mi luz, mi esperanza, mi redención. Pero estaba demasiado roto para verlo. Demasiado cegado por el odio. Te perdí, y tengo que vivir con eso. Merezco vivir con eso. Te deseo felicidad, Isabella. Te deseo amor, paz, perdón. Te deseo todo lo que yo no pude darte. Adiós. Álvaro. Isabella estrechó la carta contra su corazón, sus lágrimas cayendo, su pecho apretado. Le había amado, había confiado en él, había creído en él. Y él la había destrozado. Pero también le había enseñado a luchar, a perdonar, a vivir. Le había enseñado a ser fuerte, a ser valiente, a amar. Le recordaría, le querría, le echaría de menos.
Pero seguiría adelante. Se curaría. Viviría. Isabella dobló la carta y la guardó en el cajón, un recuerdo, una despedida. Se asomó al balcón, el sol se ponía sobre el mar, el cielo dorado y rosado. Cerró los ojos, respirando el aire salado, la esperanza, la promesa de un nuevo día. Estaba lista para vivir de nuevo, para amar de nuevo, para soñar de nuevo. Estaba lista para empezar de nuevo. Isabella abrió los ojos, con la cabeza alta y el corazón henchido. Era una Fernández. Era una superviviente. Era libre, y estaba preparada para afrontar el futuro.